Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 24 nyi, shinˉ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 9 maˬ, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve tehꞈ kaꞈ yehˇ ve yoˬ le. Heˍbrehˇ hkawˇ shalom tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o eirene tehꞈ yehˇ ve yoˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ ve, maꞈ maˇ hpehꞈ ve, bawˆ daꞈ ve maˇ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ k'ai sha laˬ sha paw sha leh chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ maˇ cawˬ leh biˇ lawꞈ ve htaꞈ shalom tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2:14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˍ lo cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te tehꞈ k'oˆ ve pa taw, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo fuiˍ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve, nyi daꞈ ve, hpaˆ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, maˇ caˆ daꞈ ve, maˇ yawˆ yan daꞈ ve, liꞈ hkawehˉ daꞈ ve, canˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui ve ha tehˍ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ tiˉ k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ tiˉ heˍ to ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ pa taw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve maˇ cawˬ la tuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ g'a taˍ tuˬ le tehꞈ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te gaˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 18 te leh 20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ te maˇ puiˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma maˇ te. Maˇ te gaˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ te ve k'o, ngaˬ awˬ to oˇ ve te ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve venˇbaˆ te ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le, yawˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, daꞈ ve htaꞈ maˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ k'o, awˬ hk'a leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te gaˇ ve, co ha hpawˇ ve chi k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve, chi pa taw a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nyiˇ maˬ ve chi ve htaꞈ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve hk'e le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le, ngaˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a suh piˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ chi ve tcuhˉ kuiˬ tcuhˉ a ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a htaˇ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ pfuhˇ a ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui tuˬ keu ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon suh leh tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ taˍ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve le, Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve lehˬ, Hkriꞈ awˬ pon yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ g'a pa tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, oˇ hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la tuˬ, Roˉmaꞈ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ born again g'a k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, te gaˇ ve leh maˇ te gaˇ ve, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve, haiˬ ve leh daꞈ ve cawˬ chehˇ-a htaˇ, A shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peuˇ cawˇ daꞈ tuˬ maˇ te g'a ve ceh ceh shu htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te maˇ g'a ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ tuˬ te g'a tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo g'a suhˉ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ tuˬ te g'a-oˬ ve yoˬ law k'o, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ g'a k'awꞈ te piˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 leh 30 awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ awˬ to hpehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ ve oˉ k'oˍ lehˬ, awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ lehˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ tuˬ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ yawˆ yan tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ tuˬ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan tuˬ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na tuˬ, leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ga pfuhˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon taˆ tuˬ hawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ kaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, yehˬ k'a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Kawˍneˍliˆ ve yehˬ k'a hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ ve yehˬ k'a hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ tcuh taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ htaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ pawˇ daꞈ taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ k'oˆ ve kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ pawˇ daꞈ taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ, hawˉ hk'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ pawˇ daꞈ taˍ leh paw la taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to hawˍ tuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ hawˍ daꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yehˬ k'a kaꞈ hk'a peu-eˬ hawˍ daꞈ g'a htaˇ hehꞈ, yehˬ k'a hawˍ daꞈ g'a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui hk'aˆ hawˍ daꞈ g'a ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hawˍ daꞈ g'a ve leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ la tuˬ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a hk'aw taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ leh, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ k'o saˍ laꞈ chehˇ kuiˬ chehˇ ve, bon kawˇ k'o bon kawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ, ciˉ ceuˬ yaˇ k'o ciˉ ceuˬ yaˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a lehꞈ g'a te ve, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ kaˬ le le teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a yawˆ yan daꞈ ve, g'a taˍ uiˍ daꞈ ve, g'a shawˍ daꞈ ve, g'a yeuˉ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve saˍ laꞈ, ngaˬ ve saˍ laꞈ, nawˬ ve awˬ moˍ, ngaˬ ve awˬ moˍ tehꞈ maˇ g'a pehˍ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 3:11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ awˬ pawˆ loˍ ve chaw, ngaˬ awˬ a pawˆ loˍ ve chaw, ngaˬ awˬ Keˍhpaˆ ve chaw, ngaˬ awˬ Hkriꞈ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve chaw awˬ moˍ taˇ k'oˆ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ moˍ ngaˬ moˍ, nawˬ saˍ laꞈ ngaˬ saˍ laꞈ, nawˬ saˍ laꞈ cheuˬ ve ngaˬ saˍ laꞈ maˇ cheuˬ, ngaˬ saˍ laꞈ cheuˬ ve nawˬ saˍ laꞈ maˇ cheuˬ k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve ciˉ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11 ka naˉ 17 leh 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, paw sha ve chaw k'o teˇ geh laˬ leh hpoˆ caˉ leh k'oꞈ e ve haˍ g'awˇ yaˇ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, paw sha leh haˍ g'awˇ ve k'oˆ kaꞈ ciˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ ceˬ k'oˆ ve kaꞈ ciˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ponˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ-ehˉ le, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 awˇ 17 te leh 52 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ na yuˬ ve, teˇ geh bon lawˬ ve, teˇ geh pawehˇ cawˬ caˇ ve, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, mawˇ jeˬ teˇ geh shaw hpoˆ taˍ ve, teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ ve loˍ ve cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ ti, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'eun teˇ hk'eun hkui sheh naˬ kaꞈ awˬ to aꞈ jawˬ ve yoˬ. Laꞈ sheh naˬ kaꞈ awˬ to aꞈ jawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ naˬ kaꞈ awˬ to aꞈ jawˬ ve yoˬ. Awˬ to teˇ to hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ lo hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ naˬ kaꞈ awˬ to aꞈ jawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ venˇbaˆ te k'o teˇ to ma hk'a peu-eˬ kaꞈ jawˬ piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ciˉ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hui hawˍ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˇ ma teˇ ma lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw, ngaˬ hui ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˇ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ ve lehˬ, awˬ g'awˇ ku maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve ha tehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha tehˬ chi meuˇ la tuˬ te haˍ jaˇ tehꞈ Yaˍkoˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ha tehˬ htaꞈ pa taw ceh tiˉ, tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ chaw yaˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'aiˉ ve, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ geh laˬ k'o, ngaˬ geh laˬ k'o yawˇ awˬ lawn k'oˆ ve, yawˇ geh laˬ k'o nawˬ awˬ lawn k'oˆ ve, nawˬ geh laˬ k'o chi hpaˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve, tawˇ caˉ tawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yuˬ uiˍ k'ai leh yuˬ k'ehˬ k'ai ve pa taw, yaꞈ nyi yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve cawˬ ve pa taw, tawˇ hkawˇ yaw htaˇ yuˬ k'o yuˬ, cawˇ k'o cawˇ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo ceh yaw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nuˇ lonˉ teˇ hkeh kanˉ g'a te hehˇ jaˇ ve pa taw, taˇ vaˇ taˇ vaˇ kanˉ te k'awꞈ la leh hkawˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ aˍ ve teˇ hkui awˬ paˇ lo hpuiˇ laˬ ve ce. A loˬ, kanˉ te ve hkeuꞈ jaˇ heuˬ jaˇ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ na g'a laˇ k'o teˇ nyi nyi lehˬ jehˇ gaˇ k'oˆ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ na g'a laˇ k'o teˇ nyi nyi jehˇ gaˇ k'oˆ ve. Oˇ ve htaꞈ hpuiˇ chi k'awꞈ na leh k'o, teˇ pawˆ hpuiˇ chi g'a kaˇ leh vaꞈ geh k'awꞈ k'ai ve a loˬ. Nuˇ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ teˇ tcuh laˇ ve kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ceˇ. Kanˉ maˇ te gaˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ve naˉ hpuiˇ-oˬ. Teˇ nyi nyi jehˇ gaˇ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, kanˉ maˇ te gaˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ve hpuiˇ-oˬ. Hpuiˇ hkawˇ g'a kaˇ ve vaꞈ chi awˬ teˇ pawˆ yeˬ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, nuˇ kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve pa taw leh aˬ, teˇ nyi jehˇ gaˇ maˇ k'oˆ naˉ, kanˉ maˇ te gaˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Shawˉ pawˍ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ kanˉ tcuh laˇ k'o maˇ te-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Shawˉ pawˍ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ tcuh laˇ k'o kanˉ maˇ te-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Vaꞈ hkawˇ htaꞈ g'aˇ chaw teˇ pawˆ mehˉ nyi aꞈ k'awꞈ hto piˇ ve, nuˇ chi teˇ nyi teˇ nyi kanˉ te ve awˬ shehˍ hpaˇ tcuh ve kanˉ te ve kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ maˇ na-oˬ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ leh, g'aˇ chaw mehˉ nyi aꞈ k'awꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˉ nyi chi awˬ shehˍ ma geh k'awꞈ k'ai leh, nawˬ ve nuˇ paˍ lonˉ chi nawˬ hkawˇ maˇ na-oˬ, nawˬ aꞈ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ chehˇ-aw mehˍ tehꞈ ca k'awꞈ k'oˆ hto-e ve. Yaꞈ pa taw awˬ shehˍ ma chi kaꞈ nawˬ ve nuˇ chi nawˬ hkawˇ maˇ na-oˬ ceˇ mehˍ, nawˬ aꞈ hpfuhˆ ve yoˬ ceˇ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ piˇ-a htaꞈ chi hk'e yoˬ law k'o nuˇ-oˬ, maˇ teh-o ve neˬ dawˆ caˇ ve ceh yehˬ k'oˆ leh hk'aˆ yaˇ kuˬ leh dawˆ caˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi shu k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a ciˉ htehˍ ve, teˇ g'aˇ a ciˉ teˇ g'aˇ a ciˉ a ciˉ k'awꞈ htehˍ k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o uiˍ jaˇ leh maˇ heˆ heˆ ve hpehꞈ k'ai ve. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi hk'e k'ai maˇ hpehꞈ. Chi pa taw a shu kaꞈ Liꞈ hpu a ceh tiˉ g'a yaw ve bon maˍ laˇ k'o, Liꞈ hpu a hk'a leh g'a nyi, Liꞈ hpu a hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve chi aꞈ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ tuˬ loˬ. Chi pa taw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ chi tawˇ hkawˇ aꞈ tiˉ laˬ ve pa taw, shu nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ tawˇ hkawˇ chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, a yeˇ uiˍ laˇ maˇ uiˍ laˇ, hpehꞈ g'a laˇ maˇ hpehꞈ g'a laˇ, awˬ bon cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi leh na tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peuˬ taˇ yonˍ, hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peuˬ taˇ na. Heˍ k'oˆ ve chaw cawˬ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, chi ve awˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ htaˇ ngaˬ hui dawˇ sha gawˬ lehˬ ve g'a tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve ha tehˬ tawˇ hkawˇ chi lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve law le. G'uiˬsha leh chaw yaˇ maˇ cawˇ daꞈ ve lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, Iˉsiˍ htaꞈ Eˇvaꞈ caˇ ve, vuiˬ hkawˇ na leh Eˇvaꞈ caˇ ve, Eˇvaꞈ kaꞈ Aˍdanˍ caˍ piˇ ve, Aˍdanˍ kaꞈ caˇ ve pa taw awˬ k'o nyi hpehꞈ leh, G'uiˬsha gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ awˬ nawˬ hk'aw k'ai le tehꞈ k'oˆ le htaˇ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ maˇ mawˬ haˆ leh hpaw vaꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ mawˬ haˆ le k'o, ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ, iˉ ciˍ shiˉ shiˍ caˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ ma caˆ k'oˆ laˇ ve, miˇ ma k'o vuiˬ caˆ k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˬ shi pfuhˍ daꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ mawˬ maˇ g'a ve hk'e le. Chaw yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ vuiˇ daꞈ k'ai ve chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai piˇ lawˬ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, venˇbaˆ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha leh chaw yaˇ vuiˇ daꞈ k'ai ve htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh leh te tanˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ tuˬ te tanˇ laˇ ve awˬ lawn nyi kawˇ e hto liꞈ ngaˇ teˇ chi k'awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ teˇ chi awˇ k'awˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ mawˬ ve chaw lehˬ ngaˬ Awˬ pa htaꞈ mawˬ ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh chaw yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ, ngaˬ Awˬ pa htaꞈ kaꞈ yonˍ, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ g'a ve lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ htaꞈ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ law k'o, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ yanˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, maꞈ hpehꞈ ve, bawˆ daꞈ chehˇ ve chi awˬ kaˬ lo ngaˬ hui ငြိမ်းချမ်းရေး ငြိမ်းချမ်းရေး k'oˆ ve peace peace tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi ve awˬ hk'a leh, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve chi htaꞈ cawˇ tuˬ g'a te ve peuˬ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a peuˬ k'o, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ peuˬ k'o, a shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ ku peuˬ k'o, G'uiˬsha leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te taˍ ve le, Anglican ve saˍ laˍ lonˉ Desmond Tutu le, maꞈ bawˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ yanˇ maˇ chaweh g'a tuˬ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te taˍ ve hk'e, Doctor Martin Luther King Junior yuˬ law k'o, chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ leh, Nobel Peace Prize tehꞈ k'oˆ ve Nobel ငြိမ်းချမ်းရေးဆု htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ tuˬ te ve chaw lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ te chehˇ ve chaw G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te leh awˬ kaˍ lehˉ chehˇ leh cawˇ daꞈ tuˬ te chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ juˆ hpaˆ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. A naˬ htaꞈ beˆ g'awehˆ leh k'ehˉ g'awehˆ leh te uiˍ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Naˬ kuiˬ htaꞈ naˆ tsuhˇ gu piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve htaꞈ cawˇ la tuˬ te leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te g'a ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ tehˬ yoˬ law k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ meuˍ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ te shehˍ hpaˇ maˇ heˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ leh, mvuhˇ hpeuꞈ yehˬ k'a bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve, yaꞈ nyi teˇ nyi Zoom awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ lo laiˉ ti laiˉ ti lo te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ to pui bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui awˬ chawˇ te g'a hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo ceh bon g'a lawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te g'a hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ ve hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca taˇ keu g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˇ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te chehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi yawˇ hui hk'a dehꞈ maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ ve hk'e, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shawˍ shaˍ peuˬ taˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nyi ma dawˇ sha gaˇ sha cawˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo cawˬ taˍ ve tawˍ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ teˇ haiˬ teˇ dawˇ teˇ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ moˍ awˬ cuˇ geh lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ shawˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, sheh yuˬ laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. te